Zacznę od cytatu z mojej piosenki, a mianowicie: moja głowa i serce kochają się w sobie skrycie, a ich miłość rozkwita tam, gdzie zaczyna się życie. I to jest cytat, który kapitalnie odnosi się do Magdy, dlatego że ona ma świetną głowę, o tym wszyscy wiedzą. Magda świetnie pisze, świetnie reprezentuje interesy kobiet, ale z kolei od tej strony serca jest mało znana, a jej serce jest ogromne. Tak jak jest mądra, tak i jest dobra. Pochyla się nad tymi, którzy potrzebują opieki, nad tym małym, skrzywdzonym, tak człowiekiem, jak i zwierzęciem. Jest z tego znana. Nie przejdzie obojętnie obok żadnej krzywdy, która dzieje się dookoła niej. I to nie jest tylko pocieszenie, ale ona jest aktywna. Ona działa aż do skutku. Tak pomaga, żeby ta pomoc przynosiła konkretne korzyści. Zmierza do celu. Magda świetnie reprezentuje interesy kobiet. Nie dzieje się kobietom źle, dzieje się nam w ogóle generalnie lepiej. To dwudziestolecie przyniosło nam wszystko to, czego oczekiwaliśmy, ale w kwestii wolności, ale nie do końca. Interesy kobiet nie są dobrze reprezentowane przez rząd i Magda świetnie to punktuje, więc na pewno jest kapitalną kandydatką dla kobiet w Europarlamencie, ponieważ jest jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia, żeby status kobiety i mężczyzny był w Polsce równy i żeby to nie mężczyźni ustanawiali prawa, które krzywdzą kobiety i doprowadzają wielu do po prostu dramatów osobistych, rodzinnych, zawodowych. Jest to po prostu wielka krzywda społeczna, więc Magda jest w tym momencie niezastąpiona. Jest świetna, merytoryczna, nie jest histeryczna. Kapitalnie punktuje wszystko to, co jest ważne dla nas kobiet i oczywiście nie tylko, bo przecież kobieta jest partnerką najczęściej mężczyzny i to jest niesłychanie ważne, żeby te relacje były równe, dobre i sprawiedliwe.